Takulandirani. Lero nyengo ya mphepo komanso ya fumbi ichepa mphamvu madera ambiri, komabe tikuyembekezera mvula yamawa kugwa madera ena mchigawo chakumpoto monga madera ena Nkhatabe komanso Kunzuzu. Dera la mpweya olemera lomwe tikulozungulira pali lomwe limachitisa mphepo ya mphamvu madera ambiri amdziko muno tsopano layamba kusuntha molunjika kumvuma, zomwe zichititse kuti nyengo ya mphepo ichepe mphamvu madera ambiri. Kwacha kwa dzuwa lero madera amzigawo zapakati ndi kumwera, komabe mvula tikuyembekezera kugwa madera ochepa mchigawo chakumpoto. Mvula imeneyi ndiyopanda mphamvu komanso yamawawa. Lero mpanda kucha kunazizira kumulanje kutcholo komanso kulilongwe ndi madigiri 13.9 mzinda wa Nzuzu, komabe kunaziza pang'ono madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Chakumasana tiyembekezere nyengo ya dzuwa ndi yachangululu madera ambiri amchigawo chakumwera, ndipo mphepo iyamba kuchepa mphamvu. Tikuyembekezeranso nyengo ya dzuwa madera mchigawo cha pakati komanso madera ena mchigawo chakumpoto, komabe mitambo ioneka madera ena mchigawo chakumpotochi makamaka Kunzuzu komanso Nkhatabe. Chakumasana tiyembekezere nyengo yofunda ku Blantyre ndi madigiri 26 komanso Kunzuzu. Tiyembekezere nyengo yotentha madera amphepete mwa nyanja ya Malawi komanso kwa Ngabu ndi madigiri 34. Mawu uno mnali ndine Alex Chibantowa. Khala ndi tsiku lopambana.